Salam. Selamat hari Minggu mari hita salehuna. Dihamu amanami inanami nahina holongan di bagasat tuata Yesus Kristus. Adona sotapuka parmingguat tadi arianon. Tapa uduk be maro ado pikirata. Martangyang mahita jumulu di bagasar rohat tabe. Martangyang mahita. Amen. Tapuji matuhata, mari de mahita sian buku de nomor 12, tadeo na isada dot ayat 2. Mari hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Manangise na mamelehon hamauleteon. Ido nama napasanga pau. Jala nama bahet dalan. Asa hupatuduho tu ibana hatuaon ni de bata. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan jala parasi roha. Hupaserep hami rohanami di julum. Jala hupangido hami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite hite todim. Salam hutinggal lo kami nasa dosa nami. Jala hutangio kami hatam nabadiai. Saya payam mahatam di bakasar rohanami. Samar parpuina denggan hami. Hupangido hami saluhutna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata marede hita siap buke de nomor 600 siap puluh sada. Taideo na sada dawat ayat onom. Salut
Tangyong kamu ma patik ni debata siap patik papi tuhon dohot lapatanna. Patik papi tuhon unako mangalakup. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa toman rohata jala porman dohot pangalahota rodi hatata. Yang go akan nang marbagasi ikon masih parhamaolan jala marsi haholongan. Olak nido sahatna atong rak maginugogo mahita sian Tuhan debata lahu mangulahu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naubar tu pati mi. Amin. Tapuji Tuhan ta marede mahita sian buku de nomor 210 ayat sada dohot ayat 2. Tato poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naswatu dosan jala ama parasiroha dang lomoroham midah hamatean di pardosai mulak maniam parjahati tumadikko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang di bagasan betu hami saya sesa saduhu dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Baga-baga tarengot tu hasesani dosa. Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku de nomor 400 ono puluh pitu sada dot ayat 2. Hatani debata turpuk epistele mingguta sadarion imana tersurat di Lukas 10 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu tajahama marsikat soring. Laos didok ibana ma tu sisian nai adong masada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di paswasahehon juara bagasi artana. Jadi marhusari ma juara bagasi. Dia nama bahenokku. Ai buaton ni tuakin nama sianau ha juara oki. Mamakur dang adong gogoku. Manehenehe maila au. Jadi sada-sadama di jauh nasa parsingiran ni iduk nai tujulona didok ma tuna parjolo roi sadia sigara romi tutuata tuna asing muse didok yaho sadia do sigara romi 100 tuhukan eme gabridok tu ibana alak ma surat mi dungi surat tomma 80. Aupe hudok ma dihamu lului hamu ma dihamu ale-ale marhite-hite mamon nageduki asa ia dung sudai gabe dijakkom mahamu tu bagasan aka parmianan sogot. Asa molo sohaposak kamu mangaradoti mamon nageduki ise ma atong pasahatot tuhamu arta natutui danguluan sada anak somang dua iduk sahosoman nado nasada haolongan nado nasada nari hobaran nado nasada toisan nado nasada nari dang hauluan hamu debata rap dohot mamoni ido sahatna
martua do akan atu mangion hatani de bata jala nau piopsa. Amin. Tapuji matu hatta, mari de mahita sia buku de nomor 725 ayat sada dot ayat 2. Taha tidak komaha porsiau tai songon nahina tidak kon nidongata sa porsiau desa dok portibion rapma hitama dok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana dihau pinar silang na tuat tubanua toru dong ditanom na mula mangulu di hari patoluhor na manaik tu surgo lahudu sia munide bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disi maibana pai mamula sogot tu tanon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan abadia doh dihasisani dosa doh dihatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak na mate doh dia hanguluan na sora suda. Amin. Tabegema edi pujian sian pungan ina.
Tabege matiting di Bingguta Sadarion. Salam. Odolan nititing Minggu tanggal 10 September 2022. Naparjolo Pakobasion manang pelayanan. Gorni Minggu Tasadarion Minggu tanggal 10 September 2022 ima. Minggu pasapuluapaton dung Trinitatis. Topik minggu dipatimbul debatado aka nadangol. Tuhan menegakkan orang yang hina. Napa duahon barita nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 di basa-basaho tuhatado sada dana bawa di keluarga Edward Tambunan tubuh ni Inata Laurencia Bunga Harapan Boru Simajuntak Sianwik Cililitan Besar. Hipas dodak danaki nang songoni dot natorasna. Patoluhon maka tidakon haporsiaon. Minggu tanggal 10 September 2022 sadarion di parmingguan pukul 10 pituwip patu paun ni huriata do maka tidakon haporsiaon tu sahala naung marsiajar tolu bulan namargoar Christian Gultom Sianwik Keramat Jatisada. Paupaton maka tidakon haporsiaon. Jadwal maka tidakon haporsiaon songonoma. Sada ujian tulis, ujian lisan dan GR gladi resik Sabtu tanggal 24 September 2022 dimulai pukul 10 WIB. Napa duahon peneguhan sidi dot marulaon nabadia Minggu tanggal 25 September 2022 di parmingguon pukul 10. Napa limahon majalo calon guru sekolah minggu gabe guru Majalo calon guru sekolah minggu, gabe guru sekolah minggu. Minggu tanggal sia Oktober 2022 di parmingguan pukul 10 WIB Gereja Lao Majalo calon guru sekolah minggu, gabe guru sekolah minggu ima. Sada Bernat Gok Lasroha Siregar. 2. Pesta Dinar Boru Manurung. Tolu Hana Priska Dewi Boru Siahaan. 4. Matasia Evelyn Caroline Boru Manurung. Parmingguan remaja. Hobar haputusan dirapot parhalado tanggal 10 tolu September 2022. Parmingguan remaja adong perubahan. Sian pukul 10 sada 30 WIB gabe pukul 10 WIB. Perubahan non mula tanamai di Minggu tanggal 2 Oktober 2022. Pakobasion Marturia. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 di Jalo Huriata do gabe ruas parguru ima naparjolo Agustina Melani Boru Tagalung naro Sian Huria Pentakosta manang GPDI Batu Karang Ciracas tinggal di Wik Rambutan 2. Napa duahon keluarga Daniel Aromatika Sianturi dohot Mindo Donna Clara Boru Pangaribuan ala terlambat data ulang tinggal di Keramat Jati Sian Wik Duku. Napa tuluhon hari Senin tanggal 10 September 2022 pukul 10 pitu WIB
patu paon ni huriata do turuas naung madalani RPP lao marguru di ruangan pendeta resort jala direncanahon patu paut tama Mei di hari Selasa tanggal 20 September 2022 di Sermon Parhalado pukul 10 sia 30 asa di Jalo gabe ruas Nagok Ima keluarga Rusdi Febrianti Harianja Sianwik Kramat Jati paduahon Alexander Bastedo Hutagaol Sianwik Rambutan 2 napaupaton ruas natarlambat data ulang Ima Marianti Borumunte Sianwik Condet napatuluhon Romawi Pakobasion Diakonia hari Minggu sadarion tanggal 10 September 2022 Bohoma umur 70 tahun Ima Inata Nyonya Tampu Bolon Porman Boru Siregar Sianwik Balekambang Kombartu program ni Huriata tahun 2022 pasahaton maulos alai pangiduan ni keluarga tang pola pasahaton tunasida tatangnya koma anggiat di bagasan hai pason madalani ngolu siganupari titing nama ragam sumbangan di pasahat natoras ni pranaposo do sada set alat olahraga tenis meja tuhuriata atas nama ruas dot Parhalado pasahaton Mauliate di keluarga pelean sadarion Minggu tanggal 10 September 2022 di parmingguan Manogot Arian dot Botari Papung pelean Tujolo dohita Ima tu kantor pusat do tu Dewan Diakoni ni Huriata HKBP Kramat Jati marhite amplop naung di parade Huria tapasahat ma dung sipul jamita na patuluhon odolan ni titing naso dijaha diondolanon boi mata jaha di warta jemaat naung dikirim di wik melalui WA songoni masahat ni titing di minggu tasadarion Horas Tabegema ede pujian sian paduan suara Immanuel.
Tapuji matuhata, mari de mahita sian buku de nomor 770 ayat sada daud udukna, uhud tapapung uma peleata. Kinai pujian Tuhani. Sahat sude tu surgoi lando gogo disi mamai monangi pai masahat sude tu surgoi. Pari di tangan anuh molo busuro tuna sonang nia puanaho di tangan anuh molo busuro tuna sonang nia puanaho. Pujian Tuhani nang ponjo trohami dan nalelengi tokinai pujian Tuhani.
Marsari ngarnia apa martigo Lando gogo di sima mai monagi Mai masahat sudah tu surgoi Lando gogo di sima mai monagi Mai masahat sudah tu surgoi Martangnya kita damai nebata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Diamula kamanami na nami alanga halak nang liling iba rotu huriat tahun aku tu tayang Eropa kerja di pinggir jalanan na julu tak pigai berate sido yangon masangar minggu si sangar rohani si merjabita na julu jadi dang na orang baru hamili huriat tahun padita juak sasi mangucong inata puru manurung horas pada kita jadi kami nunga pedisiun jala pedisiun kami dari tahun 2010 lalu tokin nama bu rapi 70 tahun turpuk dihita imasiadan pesalaman 110 ayat sada rodisia songroma hatana tikting madokon mauliate mamuji debata tikting madokon mamuji debata haleluya mamuji mahamu aliaka naposoni Jahoba puji hamu magwarni Jahoba puji hamu magwarni Jahoba olat nion rodi saling lilingna sian habicara ni mata niari rodi hasudutan nado si pujion gorni Jahoba tumi buldo Jahoba sian luhut akka bangso digijang niya ke langit do hamuliaon nai tungi si basang Jahoba dibatatai tumi boy bana marhabangsa habe dibaserep dirina manatap tiaka badua ijang dohot dari tanah on ibana pahehon na met sian orbuk tiba-tiba dona pogus sian gabbo laho pahudurhon ibana top dohot akka raja di bangsoda ibana payan parupuan na hol di jabu gabeina nalasroha mida akarakna haleluya ido saatna di hamuna kadong sa bersiaon ngadong suku-suku di banak terpuk tahun nakin lihat ualui laho pahudulhon ibana top hala petani top teh kata rata gue pahudulhon top dohot akar raja rap sederajat nah kamu kadang sa bersiaon udah kodakin singgung taringot tu gerejata dari pikiran do pila julu do sido holot taringot tu si bo hita morsia ni angkuning ona jual senyar minggu ribut atau kebakuli klekson di mobil dan lain sebagainya. Sido orang tadi si pinuji madebata. Boy kita malam minggu dengan dengan ruangan yang bagus, yang luas tempatnya, jela boy kita dengan hudul dengan marsaur. Apa sana hal? Udah konakin
pujian bagi Tuhan. Ikonisi ada singototta. Ingototta do sude sianak kada julu. Asabu hita dengan marasing roha. Ama kadongan memuji mahamu akan aposo ni Jahuba. Pasti do kendala. Pasti. Jika memuji Tuhan pasti ada kendala. Ada pangabati. Jala pangabati itu gumodang apa kita kabilang muji de bata. Saudara minggu ini anggo sejabu wae boharohana neng baru puji Tuhani di gerejaon. Alai satu gerejaon ibereng ma diasuguhun. Ibereng. Yang berdialog be. Muka masukin rohanai. Ini masalah banyak. Melodung roh itu gereja kita dan boy behita mengingat sudah kita lupakan semuanya. Walaupun sulit. Idola watan kita beribadah. Memuji debata. Saya tuaha puji Tuhan di mari kita mangan di doa kapedang citong. Memuji Tuhan harus dengan sebenarnya seluruh tubuh dan jiwa. Odna muji debata. Nah, ala ini doa makandongan sabar siaon semakin berisi kita semakin menunduk. Semakin berisi semakin menunduk. Ala nyaha ala boy kita tok patuduhon lomoni rohani debata. Ise dora poso di debata. Perhala dodo dao kolani sudah halak dang rotu debata disuruh debata ida posoda na posok kudohamu yang debata do na posok kudohamu si suruh kudohamu angula-ulaun di debata. Jadi kadang-kadang di ngulut tahun saya pikir do ulau di gerejaon ulauta enggak. Kita datang ke gereja melakukan pekerjaan Tuhan. Mengula-ulaun di debata. Jadi ngajak gobe kita. Di palawas debata kita dohot mengula-ulaunda. Hamba kadang sabur sejauh lani menangi gulutod adong rekodnya akan amanada dengan bahasa di debata. Adong do di sana huriat tehinan di Jakarta ode tak produk guarra. Mula-mula hamilatu si mabay permingguan. Lam leleng boy marag si marbinggu. Adang pagaran holan inganan permingguan. Adok serhal di sina istimewa ala dengan anon curok pelabuhan do pelabuhan molodung adong iboto kabar ngasandar kapal Peter malekuri ma sahalak dokan nai karo ngasandar nangek mamorot segari jaon ala ruas tarisi gorengan dona tukang pundak sekapali ngarobe baik siang baik malam lai langsung sadar seroda cida tak ya halahon mat sohot marbinggu molo sorodobe usahahun do tong dona sida mana ada debata di guluna idok kodo ala ni debata do pada woi hami songodon alana idok da sida do ang tu Jakarta do amang murah holana dong kosi kapal asa Jakarta niba sudah menjadi orang Jakarta. Menjadi orang Jakarta sangat gampang. Hanya dengan ongkos LS
ataupun dengan ongkos kapal laut sudah menjadi orang Jakarta. Sebenarnya bukan. Sudah harus memberikan perubahan. Jadi kita sifata mula-mula tuh hitan anggo dewan dakon Jakarta don dawain. Ala pangalahona. Maaf. Tong ndak berubah. Tok huta-huta. Orang menurut sedih. Jika kita sudah berpindah kita ke Jakarta, banyak yang harus berubah. Kita dangbe di huta-huta. Sudah penduduk kota Jakarta. Sikap dan tindakan sudah berubah. Alani undang behita huta-huta. Alai kami orang kota mahita patuduhan perubahan yang banyak. Maka dengan alani mahita naik, diajak kita di perubahan ini, memuji debata di salahut nguluta. Debata si pujian manogot satu tari, siang dan malam, tang masohot. Tak kolab tiga minggu, mat kepetik pertanyaan daung, disudetik kido. Itulah ibadah kita. Ibadah kita adalah seluruh yang kita lakukan itu. Jadi nang tarakur pada beribadah korda muji ibadah di gereja daung. Molo mangalopah hoinang itu ibadahmu itu. Ibadahmu. Molo bertiga-tiga hoinang ni bertiga-tiga mi ibadahmu itu. Ingat. Lakukanlah sebagai orang yang beribadah bertiga-tiga ini. Asa unang kudang napel-pel ate. Kudang bergabus. Ai kudang kan ruas riuriakku pertiga-tiga. Kudang kau tunasila songnon. Bada kau inang menggais sikai sompi. Mulai tawar halak niku. Kudang modakon. Tang modal lopi inang nimo. Tang modal lopi. Tak pokok dah lopi. Dagut tunggu piawisi. Padahal unak ko pergabus alai boy homangomo. Odo seda hal. Unak ko pergabus alai boy homangomo. Unak pada korupani nasaudu model ni unak pada kon. Hor putusai. Jadi rikot do sudah ngulu tahun gabe pamujiot tu debata. Orang kain perubahan harus ada. Jadi Tuhan itu maha besar. Tuhan itu maha kuasa. Dialah menciptakan segalanya. Di mana do waso saluhutna. Jalai bana do natok tong mangalehot tu hitalah sinuhata. Ido alana terpukul nak dimulai do haleluya. Diakhiri dengan haleluya. Puji Tuhan. Hama kadang saya bersiaun. Puasa si pujian de batahurwa. Allah adil ribana, dia maha adil, dan sudah 10 tahun asini rohani debatado, asini rohanado, para si rohani debata, jala asini rohanai dilewat tu kita, asabu kita waktu duhon asini roha, ibanado next pujion dari terbit matahari hingga terbenam. Jadi manak sadi harepe hoinang tau puja budi bata. Anggodi huriat taorra hampir sudi abai tang yang menogu ate hukelo ragana. Itu tang yang menogu tu nak konna di jabuna asa dengan anak konnaon di perkarijuana nang di persekolahan mulut tu subui rapak hola di mana. Tangyak keleng mi, tangyak kerja dia matai dan lain sebagainya. Itulah kita memuji Tuhan dalam seluruh tingkah laku kita. Maka donga saya persoalan ini menang iorbasok kita di pengotot Tuhan ini. Asabu kita rapak patuduhoni isaluhut nguluta. Maka donga saya persoalan pesal menon diguriton marojahan tu situasi nyanidana.
Surat tonon sesuai dengan keadaan yang dia lihat. Jala dihangur ho kalak. Taringot tuna masa maradopod debata. Taringot tuna masa maradopod debata. Tibereng gimana coloma yang musi debata? Oh, songodo HP coloma. Ninda rohana. Jala tupukon nakimanda ko desod asabu hitamar haleluya. Mamuji Tuhan. Haleluya. Jadi nuaing kamu kadang sabur siawan turpukon pengotok kita don. Asabui di ngoluta mengalir darah yang baik. Asa sitonga di ngoluton nuaing mengalir darah pemberontakan do. Itu. Jika kita belum menerima Kristus benar-benar, dalam darah kita ini mengalir darah pemberontakan. Ane berontak do siadam. Jala itu terus mengalir darah naik. Molo solo hita mangido hasan ido satta salhutna. Ai sipata ngulut to molo wane sadu sendongan ate. Maol. Alai asabu hita denggan naing do kita batu du hodi. Ido gunana di nguluton adong Bibel tai. Injil itu memberitakan kita bisa hidup lebih baik. Jala siadima kita menggali hati yang lebih baik. Duma jaha hatan debata. Angko di hudat Torah, torok do hita babain majaha Bibelate. Kadang nang piga halira bil tahun tajaha bolak balik. Ala jelas, mari. Unak kola majaha hita, alai na yang duhut mangulahun. Odon wa kita di parngulusi kanu pari. Ala niahai, ala di batado toktong madongan hita. Mereka mau kadong sabur siaon. Ala ni manang di bagasa basok kita di paingoton. Puji ma Jehovah toktong. Puji ma Jehovah toktong. Ala ibanado na madongan hita. Puji. Manang sa di hari pe jala di bagasa ngolu taon nangi bana tapuji. Nangi bana tapuji. Iyanando si puji tama di ngoluta. Mamuji debata di sudetiki dohot inganan. Tempat dan ruangan. Jadi nokra di gereja ada sudinganan do. Dan nama ada korban ni ilana kita tempertang yang langi. Kita muji Tuhan dalam segala waktu. Pasahat diri tu dia bata. Asiban toktong patuduh las diroh nang disudi ngoluta. Mamuji dia bata, mamarangehon parange nahina lomohon di rohani dia bata. Mamuji dia bata, mamarangehon parange hina lomohon di bata. Odon waeng diajak kita diba. Di minggu sedarion ima di minggu tikion ima ajakan dengan tema di sini ima asa muji dia bata. Pamuji tu debata, sitong ngamuji debata. Udah kula kata, ada yang kadang sabar siaun ngagudang tak bulus akan masa. Ngagudang, kalau aku nakin semulai pinggir jalan kita minggu satu ingan anon. Nga dirawat debata kita, nga dilewat debata tu kita kasih roha. Tamadu kita dari si patuduhon las roha di hadapan di debata. Jala debatado mengangkat derajat kita. Tuhan yang mengangkat derajat kita. Asitong na kita, jangan calon hidup kita. Aidunga jolo berdosa kita. Kita sudah jolo orang berdosa. Nasa pola binian calon na kita. Alai ala siro hari debata idongai do kita. Diangkat harkata, Itu nakin tajah terpuk tahun nahol. Bui dapotan. Nas terpinggirkan. Bui bermanfaat. Iharagai. Iang ngoluta. Naso berharga hina kita. Alai berharga di mata Tuhan. Odos ada hal. Waeng si wedengota diarupan di debata. Asa di situ jalo asini rohani di debata. Mau mempergunakan karunia yang ada. Di ngolutau. Jalan mereka makadongan alani mana kita di bagasa Yesus kita diangkat derajat
Dang be hita orang terpinggirkan. Alai nunga sama hita. Sama do akan asing. Rap dia lupa ni dibata. Rap da persea. Rap dia lupa ni dibata do hita nang saluhna. Alani kamu kadang sa perseaon. Sada hal na paling rikot syador horok di sosada ima. Dilehor dibata do hita akar tatai. Akar milik tai. Dilehor debata. Di paling debata do kita, di paling banyak tu kita. Jala alani do arta dilehor debata itu kita, terpakai mai amuji debata. Terpakai. Jala dang nama dokus songoni paleo tu halak daun. Di taleo tu halak dengan adong manfaatnya, adong lapatanna. Tu hal dari taleo ni. Asipata kurang do sibata asini roha gawe para bolongan. Pada kamu dang nama nihai. Tidak semua orang minta-minta itu sudah bisa dilakukan dengan benar. Alani mereka mengandungan dijodoh kita untuk penyadaran akan kuasa Tuhan dalam kehidupan kita. Mulai pikir ho nuaing, pikir ho ngulum nuaing, ahado dohonomu tutuhaning. Mulai pikir ho, sadia umurmu, aha ulomu, pi gelengmu, pi bahopum, asi dohonomu tutuhaning. Odonai sada terpukut sada tu kita ima padok asadong kita penyadaran diri. Jala mengulahon lomoni rohani di bata. Puasa marartau. Puasa marpahopuau. Puasa terpandang au. Di sini Ordo sistema sumberna asabui mahuji di bata. Puji ma di bata di bagasang gudum. Puji ma. Ale tadama di gudumbi kurang do basa-basa ni di bata. Kurang do sila-sila hele di bata tuho asa ulah honomu lomoni rohana. Pertanyaan bagi kita. Ale Tuhan di bata manami gudak Tuhan hujalo ham syekko kanikan basa. Jala horo Tuhan mengaramoti hami toktong di sini ngulu nami. Saya si maroham. Patau kami Tuhan di sudi ngulu nami sidok mau liate. Jala padok nami mau liate pe Tuhan sian rohana yas si panadaon ajari kami Tuhan manada ka pasu-pasu na kujalo kami syekko. Para gogoy mahami ajar-ajari jala padao sian nasa para sahiton sian nasa permarang. Kubo kami Tuhan ang ros di huriam natongon nuain di bagasa persahiton. Leo Tuhan Tuhan sida hamalumon. Pasu matuhan na kaubo na pinangan na. Dali ang gugune baru Tuhan sida mangalo panahiti. Asa marhamalumon na sida. Dongan Tuhan sa luhud nga ros di huriam akan ang ulan siya. Para gogoy, para bisuhi. Buhay tok suding uluna patupahon lomo ni roham. Di bagasako matuha suding uluna abi. Nang sudiros ni rabot to sila mepet sahat tu na magudang saya dong anima. Akan marsikola pe Tuhan ajar-ajari di persikolan nasida. Jadi tugu-tugu nang sudiros di huriam akan daung tikina rumah tangga patongot Tuhan nagabe dong sari pena. Ayo boto kami syakuru salut nai. Ala ni saya toktong bahwa Tuhan madongan sudi ngulu ni rosi huriam jala patawamu tuho sidok mauliate. Dongane tu sudi ka perhaladom di huriamon. Parguguy na sida mangulahon lomoni roham tu keluarga. Jar toktong di bagasa kongkoman ya si roham sudi na sida. Nakpadita nami Tuhan na mangula di huriaon. Sai dongani ma Tuhan nasida ajar-ajari asa boy diuluhon huriamon habar tu lomoni roham atau ngari Tuhan de batama nami sadarion
manang tu dia hai mangalaka ko di homa ngulu nami. Tangiho kami oleh Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Sando moluo, Ogno damar sakale, Mohan sinondang tuna holomi, Asama gogo muse, Bahe mau, Marhite aku, Pasu-pasu, Jesus na burju tu panesa dosai asa por sehat di Jesus tutup dengan pambai-Mu di sini mau parhiteanmu pasu mabarbai ale Tuhanku aku paman baik pasu
sandok moluhon Dokdona marsakale Mohan sinondang tuna holomi Asramar gogo buse Baheng mau Wargiteanmu Pasu yang mahita ale de bata manaming dari Banua Gijang horo haroro ni salahut sileholehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mawali utus pasahat kami masyan ng lehom itu kami pilihan namin itu ho saya jalo may gabi up na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa para siya kami pilihanon pati bulok karajaonmu itonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay ma rohanami maritodim asalam tadahami gorong silihom itu kami asalam gede-gede muliate tuho marhite ite Yesus Kristus Tuhan Nabi amin. Alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magawarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomoni roham di Banua Tongos songon na di Banua Gijang lehon matuhami silado kangoluan siapari sai sama dosa nami songon pada sanami dosa nidongan namar dosa tu kami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasadame jalo ma pasu-pasu sa Tuhan debata di pasu-pasu jalai ramoti Tuhan debata maho isodakon Tuhan debata bohina tuho jalasima rohana miraho di dopakon Tuhan debata bohina tuho jala di pasarhon ma damena tu todim. Pauliate ma di habu sudiros di huriata rabar saur tami parhalado di bahasa tikion tuhata matoktong nama dongan yang kita horas ma di kita. Ude bata
apuanaho Tuksuni nagogoni ni Tuhani Igot manir tamok makot ko Napon jutro hamidang nalelegi Toginay pujionmu Tuhani Napon jutro hamidang nalelegi Toginay pujionmu Tuhani Suaranyo polop nahi Marsari ngadia kapapartigon Lalu gogo di simamai bonagi Pai masahat sude tu surgoi Lalu gogo di simamai bonagi Pai masahat sude tu surgoi Tadi gue salah coba.